Modom ma torus matami da, modom, modom ma ho torus. Bereng. Au sian jam 5 nangkaningan marhobasi, alai hau muse lalap dope modom. Papodom torus, asa hulaklasi miak makanan asa huparidi ho sasada ho, karkulit ho sasada ho. Eta ka, eta ka. Ai na bohana ma pangkilalamuna mangolu on, eh? Ai suman do ro ipongkuki ho indahan i anggo so adong iula ho manang aha i jabu on? Ndang maila ho mangan, ndang adong ulaonmu. Kan alai jabu ni omak niba do iba songon i, Oma. I do kan, Kak. Molo di jabu ni halak ndang mungkin baenon nami songon i, Oma. Baba ni amam sada-sada, mangalusi dope baba ni on sasada. Justru i jabu ni natuatuam do ingkon malatih diri ho, asa disiplin ho. I jabu on do ho marsiajar sasada asa iboto ho. Ndang na gabe i jabu ni halak annon ho belajar muse. Molo tompu mate au, edi po do boi marlaku ho sipak-sipak songon on i jabu ni halak, eh? Molo tompu tor bolong-bolong hamu boha ma? Ndang adong jolma na olo manampung hamu, anggo parmalas do hamu asa iboto hamu. Molo i jabu ni halak ndang mungkin antong leleng-leleng iba dung, Oma. Allang mate i, manjak-jak dope ho. Molo i jabu ni halak dope baru marsiajar ho annon, baling on tolu ari nga jago boi ho ringgas, dungkon i habotoan ma angka habusu hamu sasada. Kebiasaanmu. Unang pola, amu da, marhobas hamu da, bereng. Bereng. Bete-bete pamate annon hita.